Περιά δεν είναι κάποιοι, βέβαια, για φτιάχνω σπάρκι, είδος είναι τίμα. Άμα δει σέντερ, θα λέει, σου άδερ, φλούφιλας μεν σέντερ, να μου σκύρει. Σι άθλ, τώρα λέει, ραφλίου, ας δεν είναι θότες, μόνο μαθώ. Ο Ιέπρα ήταν ο μικρόβλεγα, ο φτιάχνω λιβέσκολ τα σπάρκ, έκτος είχε σέγε. Αυτό μου ότι βίλια, ας άλλο, κλώστερ. Það er ekki annað, ég get ekki sagt annað en Earl Johnson sem var mikill vinur minn. Og maður sem alltaf þótt vænt að ég, hann lenti í því leiðilega hlutverki að þurfa að segja mér upp. Og hann sagði mér sjálfur að hann þótt að leiðin að þurfa að gera það. En það vekti því að gera. En við vorum alltaf vinir, alla tíð, æði áður og eftir. Og undanfærin ár hefur alltaf skrifað mér fréttabréf hvað verið að ske hjá flugliðum og áður hjá náttúrulega flugfélaginu og síðan flugliðum. Sem sagt að þetta er maður sem ég minnist með söknuði, það skulle vera ekki lengur með okkur. Ekki lagði Þorsteinn Árar í bátu þetta heldur réðst til starfa sem flugstjóri hjá hollenska flugfélaginu Transavia. Flög með ferðamenn frá Hollandi til Sólalanda í Suður-Evrópu auk annar verkefna sem til fjallu. Þetta var þægilegt en tilbreytingalítið flug, en örlega dísirnar ætluðu Þorsteini annað og hættu meira verkefni en að flytja fólk í sólina og heim aftur. Sumarið 1968 voru að gerast þeir atburður í Afríku sem leiddu hann aftur og við styrjaldar. En í því stríði hleypti hann ekki af einu einasta skoti, þótt hann lenti oft í miðri kúlnarhríð. Sem yfirmaður hjálparflugs Transavia og síðar flughjálpar í matvælafluginu til Biafra, átti hann oft eftir að komast í hann krappan. Íbúar í austurhluta Nígería og ættflokki Íbúa stofnuðu sjálfstætt ríki sem þeir nefndu Biafra. Á þessu svæði voru helstu olíulindi Nígeríu og stjórnin í Lagos reyndi að kæfa uppreisnina með vopnavaldi. Þegar það dugði ekki var reynt að svelta íbúana til uppgjafar. Frá Enisa og Tómi undan strönd Gabon var flogið með matvæli til hennar sveltandi íbúa vígleginni í Biafra. Stjórnarherinn gerði það sem hann gat til að stöðva þetta flug og gerði árósir og hjálparvérarnar jæmt af jörðu sem úr lofti. Um tíma fórust margir flugliðar við störf, en úr liði Þorsteins og sá Tómi fjall þó engin maður. Sjálfur flög Þorsteinn ofta til Biafra en nokkur annar, eða hann er 400 ferðir og flutti 4000 tonna matvælum í þeim ferðum. Hver 10 tonn voru sagðu nægja til að bjarga 22.000 manns. En mitt starf er að ekki aðeins að fljúga, heldur líka að raða niður áhöfnum og sjáum að það ég hef að segja að ráða mannskap, sjáum að væri nægilegu mannskapu fyrir hendi og útskýra fyrir mönnum sem voru að byrja út á hvað þetta gekk. Fara með nýja menn í fyrstu ferðina til að sýna um ástandið og sem sagt, þetta var, ég var með skrifstofu þarna sem að við, kona mín var mér til aðstoðar og við skipulum, vorum unnum á daginn við þessu skrifstofinu og svo á kvöldin flög ég. Það voru kirkjusamtök frá mörgum löndum sem sameinuðust hjálparflugi frá Sao Tome til Biafra. En ríkisstjórnar og aðrir aðilar á Vesturlöndum lögðu til fjármagnar hluta. Vélar flughjálpar fluttu yfir 60.000 tonna matvælum og lyfjum til nauðstaddra í Biafra og var Þorsteinn í fararbroddi fyrir þessu flutningum allt þar til Biafra gafst upp í ársbyrjun 1970. Ég lenti í því að fljúga síðustu ferðina inn í Biafra þegar stríðuna var að ljúka. Þá var það herinn eða líkur hér búin að taka úlí sem gotum ekki lentum þessum velli sem lentum venjulega á en svona í nokkra kílómetra fjarlæð frá honum var varavöllur sem að við vorum búin að tala um að taka þá sem að þyrfti út að komast undan Nígerímönnum
en að taka það þar sem, sem neyðar úrræði. Og við lentum þar og það gekk allt til að en til vara þá létum við tvo hreiflana verið í gangi í öðrum eigin, við hentum út, við vorum tókum með okkur farmið þetta og þau verið að fara á að taka með sér eitthvað af matvörum sem við hentum út. Og svo var byrjaðum við aldrei mikið slagur hjá fólkinu að reyna að ryðjast á ból, það vildi allir komast með, sko. Og svo akkur meðan þetta var verið að leina einhvern veginn að skipilegja, það byrjaði skotrið allt inn á vélina, sko, og skullu vélbyssu kúlur hingað og þangað í vélina. Og svo við hlupum fram í sem vorum aftur, jú, og reyndum að ákveðum að væri best að reyna að koma sér burtu. Og úr því vorum þess að tvo hreifla í gangi, þá tókst okkur að byrja strax að aka út á braut undan Kúnarhýðinni og við fengum heilmikið af kúlum í vélina og sprengdu jötnar hamana og fleira. En sem sagt að við vissum ekkit hvernig vélina, hvort það væri í flughæf ástandið ekki. En ég er með mjög góða menn með mér og við ákveðum bara að halda áfram og reyna þetta. Og við fórum í loftið og jú, flaug vélin þó hún væri mikið sköldur og við komumst sem sé. Í þann mund sem hjálparflugin í Biafra lauk var verið að stofna vöruflutningafélag í Cargolux í Luxemborg og átti þau annast flutninga í lofti allan heim. Loftleiðir áttu stóran hlut í hinu nýja félagi og margir íslenski flugliðar réðust þar til starfa. Það er eflaust engin tilviljun að Þorsteini var boðinn staða flugstjóra hjá hinu nýja félagi áður en það var formlega stofnað. Ég held ég megi segja að ég hafi annarkvæmt verið fyrsti eða annar starfsmaður sem var ráðinn til fyrirtækisins. Það er spursmann hvort að ég er að Björn Sverrisson sem að þá var fræðslustjóri og síðan að flugvélstjóri og núna yfir flugvélstjóri á Cargolux. Hvor okkur var áður undan, en það er að vera svona lukkurni en samtímis. Fyrstu fyrst náttúrulega voru þá nokkuð margir af þeim sem voru með mér þarna í þessum svo kallega Biafra stríði. Þeir komuðu til Cargolux. Og síðan margir menn sem voru fyrirvegandi loftleiðar starfsmenn líka komið til Cargolux og fyrstu árin má segja að áhafnindin hafi verið engöngu Íslendingar. Síðan hefur það smá breyst. Nú er náttúrulega hefur Cargolux stækkað mikið. Menn hafa líka dottu út úr þessu, það eru dánir og fleira og svo að sem sagt að hlutur okkar Íslendinga sem áhafnar meðlimir er náttúrulega minnkandi. En við erum ennþá líklega stærsti hópurinn meðal áhafna. Stiklað hefur verið á stóru í frásögn að viðburðaríkri ævi Þorsteins Jónssonar. Brátt er komin tími til að leggja af stað áleiðis til Lúxemborgar. Í þessu fagra og friðsæla umhverfi eru drunur heimstyrjaldar í óra fjarlægð í tíma og rúmi. En þeir sem tóku þátt í þeim hildarleik gleyma aldrei þeim skelfingum sem þeir urðu vitni að. Hins vegar hefur það löngum einkennt flugmenn breska hersins að hafa ekki mörg orð allar þar hörmungar sem áttu sér stað á stríðsárunum. Þorsteinn er þar engin undantekning. Hann kýns frekar að rifja upp atburði frá þessum árum sem hægt er að ylja sér við en ífa upp gömul sár. Hann hefur í starfi sínu sem flugmaður farið allan heim en kann best við sig á Íslandi og Grænlandi. Fullur af lístrótti og atorku horfir hann bjart sýtt til framtíðarinnar. Þorsteinn hefur aldrei kunnað að láta sér leiðast og hefur ekki hugað að taka upp þann sið úr þessu. Hefur gaman að vera á skíðum og erum við gefið það þegar við öll þau tækjum fyrir sem eru en það er náttúrulega ekki mörg. Nú, ég er mikið í veiði, bæði laxveiði, silungaveiði og rjúpnaveiði, gæsaveiði sem sett ég er svona, með veiði dellum og segja. Nú og svo náttúrulega á ég bát eða er meðeigandi í báti heima og ég stund að veiða honum líka. Nú, ég hef haft gamla hestamennsku, ég spila
tennis og badminton og squash, þetta, ég er til í allt. Hvenær fær líka? Risa þótt að Cargo Lux er að lenda á flugvillurum í Luxemborg í síðasta sinnundu stjórn Þorsteins Jónssonar. Þar með líkur löngum og happadrjúgum ferli hans sem atvinnuflugmanns jafnt í stríði sem á friðartíma. En breski flugherinn hefur síður en svo gleymt honum Tony og óvæntar móttökur bíða hans eftir lendingu í Luxemborg. Tony Jónsson was one of a band of unusual people who many years ago, when Europe was a very different place from what it is today, elected as an individual to fight a battle which others were committed to because of the countries they lived in. He was not committed to anything, but as a matter of personal choice, he came and joined the Royal Air Force as a volunteer. He joined in 1940. He trained as a pilot. He flew operationally with the Royal Air Force for the whole of the remainder of World War II and for a further year afterwards. During that period, he served on some of our most famous fighter squadrons, including number 17 Squadron and number 111 Squadron. And in 1943, he was awarded the Distinguished Flying Medal. At the end of his time in the Royal Air Force, he packed his bags, having done his duty as he saw it, and returned to his native Iceland. The Royal Air Force failed in its duty to present him with 4 medals. And that we are going to rectify tonight. So Tony, if you would be kind enough to come forward, I'd like to give you. Klára því að þegar ég hætti þá er hversu því sem, ég sé flugvél, flugvél langa manni til að fara upp aftur, ég veit það. En ég er ekkert þessum ég sé hættur. Ég er ekki hættur að fljúga þó ég sé hættur að vera atvinnuflugmaður.